Dunggen ken isubscribe mo ti kanal at Masakbayan Ilocano Radio Drama. No kayat mo, iburay mo ti basit a pasamak ti biag mo. Kayat mo asawan, nag-renew kay ti kontratam di abroad, Agnes? Kapilitan, Enrico. Tawan pa'y maturnong ko. Dandani pinagbayad mi matamin iti utang tinatgadak iti lasod ti talo at awan. Agnes? Maawatan na ko ma, Enrico. Amumot noon niya ti adda ka bibiyag mi dita Pilipinas. Nakaro-karo na ilumlum kami pa iti utang. Iti nagsakit kan pimusay day di amak. Maawatan ka, Agnes. Ngam kailiw kan. Naimbag ko mo nagbakasyon ka mat tapno maupup ti iliw ko kun ka. Kinsaan lang nga siyak. Amok nga oray ti pamilyam, kailiw da kamatan. Enrico. Mabalin ba't nagbakasyon ka? Oray makabulan laan, saan ka di? Mabalin? Pampanunutak namin ti gastusak. Saan mo't nga ibaklay ti employer ko ti gastos ko no bilang? Bukod ko ti gastos. Iso asapay lang ko mata maawatam no apay asaan ako nga agbakasyon. Sige nga Rod Basta agan nagkakanayon dita, Agnes. Kat kanayon ko matandaanam nga ay ayatan ka unay-unay. Anya jay kunam, Enrico. Aga brodak, mama. Kaya't ko tagbakasyon. Sikaman, Enrico. Sa dino ti pagbakasyonam. Ijay ayan na, Agnes, mama. Kailiw mo at talagang ti kaayan-ayat mo, anya. Jack ilibak day ta, mama. Agtalo tawanan na saan kami nagkita. Oh, saan ka ni nagbakasyon? Nag-renew iti kontrata na, mama. Kaya't sana makabakasyon. Tamasayangan iti gastos. Sa bagay, praktikal matitan ti panagbiag, anak ko. Adamot pundo ni Agnes kat, rumbang la maawatam. Maawatak na ita, mama. Ngamga po itinalaos nga iliw kun kankwana. Kaya't ko tagbakasyon ita ayan na. Tapno makapaginilaw kami mat. Adakan ka da ita, anak ko. Ang kasanon nga di imbangon mo ang negosyo. Kinasalita ko ni Insan Antonio. Isupay lang ti makam mo. Oh, anya nga Enrico. Kumusta dagiti papeles mo nga ipagpagnam? Ayos aminin, mama. Naurnos kon. At damot ton plane ticket ko. Kompleton. Kat, tipag naadam nga ijay. At dan pag naadak ijay, mama. Iti dagos ni Agnes. Kasta ka di. Ipalagip ko laang, Enrico. No agdagos kay ti ayan ni Agnes, agtanang kayo. Laglagi pa mga da trabaho ni Agnes ijay. Kat no madisgrasya, ang mga noan niya pa'y ti mapasamak kan kuana. Mama? Oh, apay nagsanay ka. Alokuyok na Agnes nga agawi din, mama. Anya? Apay, anak ko. Basta kasta tipanggap ko, mama. Ikagumak nga alukuyin na Agnes nga agawi din. Umadanin ti umay ko dita, Agnes. Agkita tamot langan, kalpasan ti naundaya panawan. Enrico. Oh, apay, Agnes. Kasla naliday ka mo titi impadamag ko. Adandanin ti panagkita ta. Ada ka di parikot? Awan. Awan, Enrico. Awan. Sigurado ka, Agnes? Sabaling amin ti tenor ti timag mo. Awan, kunakmat. Labanugak laang. Sigurado ka? Wan. Padyanak ko, ma. O sige, agin na na ka nga rodan. Sana bale, taagkita tan iti mabiit.
Iti ipapan ko iti pagilyan nga ayan ni Agnes aka ayan ayat ko. Napalalo ti panagtibayok manang Emi. Panagriknak ket adamaduktalak apakapasakitak iti husto. Gapukat nga rod iti sabali adjar na kadagiti naudi a panagsarita mi. Ididandanin ti ipapan ko iti ayan na. Nakagtengak nga rod iti pagilyan nga ayan ti kaayan ayat ko. Ket nalaos ti ragsak ko, takalpasan ti naunday a panawen, nagkita kami matlaangen. Dito'y nga rod a naamwak, no apay a sabali ti jarna a nakisarsarita kanyak, sakbay a napanak iti pagilyan nga ayan na. Kunak man no legal ti umay mo dito'y Agnes. Isang arod ang nagdakil tinagastos mo nag-abroad. Saan ay, ha? Kastamo ti amok ididamo, Enrico. Ngam naloko ak gayam. Awan ti employer ko asin ang putak dito eh. Nagkalkal la utang akpay nga rod iti lasod ti makabulan. Naimbagtada ka ilyan anaasi anang tulong kanyak. Inserak nak iti pagpapaayak ita a restaurant. Pilipino matlaang ti akin kukwa. Inawat nak nga uray illegal gayam ti umay ko dito eh. Anya kat gayam ang tinapasamakan ka dito eh. Una yan. Denggen ken isubscribe mo ti kanal at imasakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti riknam saan ko mga agtaltal na ti istoryam. Dayta ti makagapo. No apay anadlaw mo adanda ni Jack kumakayat nga umay ka dito'y Enrico. Tadyak kayat amadoktalam ti kasasaad ko dito'y. Sana bali Agnes. Adda akon. Iyawid kan. Ha? May isa kadagiti kang runa nagagarak na imay dito'y. Katap no iyawid ka Agnes. Iso apang ngasim. Agawid ta ko man iti Pilipinas. Enrico, siyak tagpakaasikan ka. Di nakpilitan nga agawid iti Pilipinas. Adupay tinaskan abayadan mi. Kayat ko maiyaon iti rigat ti pamilya. Isa pa nga asim ta di nakpilitan nga agawid iti Pilipinas. Agnes, tulungan ka kadagiti utang ni anas kinabayadam. Basta agawid ka kuman. Pang-asim. Saan, Enrico? Ha? Diyak kayat ti kasta nga imbagam. Di ka kayat mairaman iti parikot ko. Nakababain. Iso pa nga asim. Maawatan na kuma. Pangaasim, Enrico. Sapay la ko matamaawatan nak, mama. Enrico, anak ko. Abangan no maisagmak kay di kasta nga aramidam. Saan, mama? Saan da kapag danagan? Apay nga min, abasa ko lang. Pangaasim, mama. Maawatan dak ko, ma. Amuyumot ngay ayatok ni Agnes. Enrico. Saan ko ang mabali na panawan ita dito'y na Agnes? Nang runa ta na amwa kung ti mapaspasamak kan kwa na. Di kagdanag, mama. Awan ti daka sa mapasamak kanyak dito'y. Naalangarod. Ngam pangaasim. Aganat ka dita. Diyak lakit di ka ba alanod dadaka sa mapasamakan ka. Wan, mama. Ikalik. Agan nadak. Kat agyaman nak tamaawatan nak. Tandaan nam, Enrico. Saan arumbang amaamon ni boss nga agayan ayat ta? Amangan no saan nakangaawatan iti restaurant. Ibagam kan kwa na anabiktima kamot iti illegal recruiter. Di mo ibaga at tourist visa lang ti dokumentom nga imay ditoy. Sige, Agnes. Laglagi pag timbagam. Saan laday ta? Ikagumaam ti agulimak nga uray anya pa'y ti maduktalam no bilang tamaawat ka iti trabaho. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Basta, maamuam to no anya ti kayat ko asawan. Tandaan am amin nga ibagbagakan ka ita.
Masapul nga agtanang ka, tapno saan ka maisagmak. Di mo't ko na mapilipino mo't lang dakin ko iti restaurant? Wan, Apay nga rin anas kan Enrico, pangaasim, dumngag kalatan kanyak, katong palom amin nga ibagbagakan ka. Kangay kabarbaro ka di, Troy. Ito'y kitchen di pa kayo distinwam. Tumulong kayo dyan. Aginaw, agdalos ka namin na matrabaho ito'y kitchen. Rumbang nga tumulong ka. Nawatam? When, sir? Boss ko na. Takas tati awag kanyak nagitipad ang agtrap-trabaho dito'y restaurant ko. When, boss? Da ka din pag naadam dito'y. Kanuawan, mapalin nga agnaad ka iti bodega, tapno at datagbantay dito'y restaurant. Adan pag nadak dito'y, boss. Adda timulong kanyak. Kat isumat lang tinangibagang agal-ala kayo iti trabahador yo akailyan nyo a Pilipino. Adan pag nadak dito'y, boss. Idida mo, impagarup ko no istrikto laang ti amo mi a Pilipino nga akin ko ka iti restaurant iti daydi a Pagilian manang Emmy. Ngambayat nga agbaybayagak ijay, naduktalak a malaksid a narungsot ken naimot. Gip-gipiton na pay dagiti trabahador na a Pilipino. Tirigat na, awan apulos ti makaiturad a mangibaskag iti madi nga aramid na. Tamalaksid nga da koneksyon na. Ipulong na pay kadagiti otoridad ti asino man amang kontrakan kuana. Apanggapwan tumeten dagiti otoridad amang kemeg iti masaknan. Taamin kami kat nga rod a nagtrabaho ijay kat awan ti legal a papeles na. Ado tinaduktalan ken naimatangak amay kaniwas nga aramid ti Pilipino nga akin kukwa iti restaurant a nagpaayak iti dayjay a Pagilian. Kas iti na minsan. Agnes, anya tinapasamak. Apay akin magdagiti pulis ni Manang Margaret. Nagreklamo. Tadakkel ti inkaltas ni boss iti sweldo na. Katkastan tinapasamak. In-report ni boss nga awan ti legal a papeles na. Anya? Imbaga na ko maangam mo ni boss nga awan ti legal a papeles na. Ngam inawat na lata nagtrabaho dito eh. Sabali ti imbaga ni boss kadagiti pulis. Imbaga na anaduktalan na nga awan ti legal a papeles ni Manang Margaret. Isu nga in-report na. Anya? Nag-alasan ti ugali ti Pilipino nga amo tayo. Nag-alas. Denggen ken isubscribe mo ti kanal at imasakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti riknam saan ko mga agtaltal na ti istoryam. Di nakpagnanagan dito mama. Nasayati ka sa saad ko. Sigurado ka, Enrico? Wan mama. Da kayo ngay. Kumusta kayo dita? Nasaya at matanak ko. Uwan gayam, naawagam ka din ninsan mo, Atonyo. Adan sa ibaga na maipapaniti matmaton na negosyo. Nagsarita kamin mama. Naibilin ko nagitirumbang aramidan na. Nasaya at nukasta. Kaano nga agawit kayo ka ni Agnes? Diyak pa'y maibaga mama. Ngamdi ka agdanag. Tasaan na ka mauma mga lukoy kina Agnes. Kat iti ka nito nga manugot. Agawid kamin.
Madya talaga tiriknak. Kung nagtumot ngamin kan kaasaan kan asumrek, ngam nagpilit ka pa'y laang. Ang mga numadlaw na kapay ni boss. Di kagdanang. Ika gumakti saan nagpadlaw ko na. Kabaalam ka di? Sigurado ka? Wen, Alan, agsubli ka niti trabaho mo. Sana rin ba nga makita na ka ni boss nga da dito kitchen. Panawan na kong dito eh. Tagin nawak pa eh. Sige nga, Rod. Aganad ka. Oh, agkakapsuta ka talaga. Kasla na barak. Anya nga Dagit ibaso ang nasakit ko. Napnag kat nabuhong dan. Nel kasi ka, Enrico. Amom ka din umano ti gatad, dagiti nabuo mo abaso dito kusina, ha? Amom ka din? Boss, pasensya kayo na. Medyo madingamin tirik na ka. Tikit di bagam, nang ka. Gapo iti inaramid mo. Saan ka ngagsweldo iti 2 bulan? Anya? Boss, saan mo mabalinday ta? Awan asik, kadagiti kasken ka nang. Basta saan ka ngagsweldo iti lasod ti 2 bulan. Tapno mapayadam ti sumagmamano abaso a binuo mo. Aglablabos ka. Enrico, di mo ilayat kanyak daytay mo ko ginamatam. Amangan no, numaiduyok mo kanyak dayta. Talaga na iduyok ko kan ka dayto'y taglablabos kan. Kailyan da kapay, ngamsikat imang idadanas ka na kami. Iso na saysayat na mapukaw ka na hayop ka. Ayop! Nanang, apay ngay asaan mo ton nagsubli dito'y ayan tayo ni Manong. Anak, agnaedan ni Manong mo iji probinsya da Lolam. Anya? Apay ngay nanang, di saan tayon amakadan na ni Manong? Anak ko, marigrigat tayo laeng. Marigatan kami kanitatang yung agsapol iti pagbiyagan tayo. At damot pagmulmulaan tayo, saan ka di nanang? Pudno dayta anak ko. Ngam saan nga umdas ti matmatgadan mi kanitatang yo, babaan iti panagmula mi. Nanang, Iso akinid daw ko kani Lola yo, nga agnaedan iti probinsya ni Manong mo. Isudan ti makamukan kwa na. Kailiw minto kani ading ko ni Manong. Ngamin, adayon kada tayo. Anak, marigatan ka pala ang amangawat iti amin. Nga uray ipalawag ko kan ka, tapito laang titawan mo. Nga maawatam tumot laang ti amin, An. Maladingitan ak nanang. Itapay laang. Kailiw ko ni Manong. Ulitag anak ko, ubing ka pa'y unay, iso amarigatan ka amangawat iti amin. Ngamkas iti nakunakon, maawatam tumatlaang ti amin, inton nahustuan kan iti idan. Gusto nga tatikas din nga inaramid talakay. Di amoda na anang kantatang. Nakaturog akon. No saan tangin naramit. Ngam saan ka makaturog. Saan nga umdas ti Tamalaglagip ko ni Manong. Kat marigatan tamang pataktol ka dagiti anak na. Iso ahusto lang nga intaliktan ka dananang mo ti inauna nga anak na. Itapay laang. Agdamdamag. Mailiw akon ka ni Manong. Adayo ijayan da Lola. Iso ajak amo na agkikita kamin tupay kada Manong ko. Iso akas dyan. Oh, makamukay na mga simpa ka dagiti insangpot ko, bakit? Wan lakay. Ay na, nagadudag ito insangpot mo nga basto tayo ah.
Natsambak tinangina presyo dagiti produkto ngayon pan ko ili. Iso nga doon insangpot ko nga basto tayo. Sigurado maragsakan dagiti anak taga po iti daytoy lakay. Nasayat mo ta. Malatay nakagsukatan. Isaganaan na kiti pagdigos ko bakit? Tapaman na makainanaak. Agdigos ako untan Nagdagaang. Wan lakay. Nanang, anya dagita? Abasto tayo anak ko. Insangpot ni tatang yo. Ayan dya adim. Agay ay ayam iji kwarto, nanang. Bantayam lata dya adim Tamang isaganak iti pagdigos ni tatang mo. Wan, nanang. Alang arudan. Agsublikan iti ayan dya adim. Tapno mabantayam anak ko. Sigurado ka din iti dayta a desisyon mo, bakit? Wan lakay. San abali? Tadamot ni ipag akadwak nga agabroad. Lakay, para kada tayo dayto nga aramidak. Pudno a medyo limag anti panagbiag tayo. Idiin nalan ni nanang ti inauna nga anak ta. Ngam, marigatan tayo latamat. Amok dayta. Ngam ti panagabroad mo nga ta ti solusyon? Makigasang-gasa taklakay. Tapno makaaon tayo itinalabos a kinarigat. Sa dino ti papanam, nanang? Ha? Anak ko? Nangag ko nga agpakpakada ka ni tatang. Sa dino ti papanam, nanang? Ala bakit? Sikan ti mangilawlawag ka ni Ann. Anak, agabroda. Ha? Umadayo kayo matkada kami? Awan lang aroda ni Manong ditoy. Umadayo ka pay. Masapulan. Para iti pamilya tayo dayto nga aramidak. Agabrodak, anak ko. Nalaos ti ladingit ko, idinagabroad ijay Taiwan ti inak manang Emmy. Panagriknak idi kat ininutan nga agsisina kami. Taawan lang arudon iti dan namin ni manong ko. Panawan na kami pay ni nanang. Gapo ta agabroad kat nga rod. Ngam awan ti naaramidak. Jak nalapdan ti inak iti panagabroad na. Inanusak na rod ti kaawan ti inak iti den nami manang. Taninamnamak akalpasan ti sumagmamano atawan akaadda na iti abroad, kat agbalin kaminton a naragsak. Ngem iti saan mi nga ammo arason, kala at latan a nagsina datatang kenanang, apaman asimmangpet ti inak, a naggapo ijay Taiwan. Sa dino ngamin tinapanan ni tatang, nanang. Apay-apay manaw idisimmangpet ka. Kat aging gaita, saan pa'y laan nagsubli? Di mo namnamaan nga agsubli pa'y di amam. Taim madayon. Anya? Ngam, apay nanang. Apay ngay madayon ni tatang. Apay ay anagado ti salsaludsudam si kaan. Ha? Nanang? Imbagak lang aruden adikan agdamag. Tana ibagak mo tenken ka nga imadayon jay amam. Apay nga rod, nanang. Iti anya aga po. Nakaar-arte ka mo ten nga ubing. Nagadodam damagam. Basta di kan agsaludsod. Isaganam ket di dagiti kawasyo ka ni ading mo. Ha? Apay, nanang. Saan kan ngagdamag? Basta isaganam dagiti kawasyo ka ni ading mo. Agtignay kan.
Sigurado ka kadian na isimpam amin ng akawasyo ka ni ading mo? Uwan, nanang. Nasayaat. Nanang. No damagam manen no napanan ni tatang mo, pangaasiman, saan mon nga ituloy? Ha? Nalpas kon nga imbagakan ka nga imadayon di amam, kat jak kayat ti dagulit. Nanang, apay nga impasimpam dagiti kawas mi kani ading ko. Pumanaw tayo ka ditoy? Wen. Ha? Inton bigat, masapa tayo nga agrubwat, tamapan tayo iji probinsya da Lolam. Ha? Ija ayan ni manong ko? Wen, An, iso ngayon ka maturugan, tapno masapa ka makariing inton bigat. Mapankan iti abay jay adim amat maturog, tamaturog ka matan. Ading ko, napayagasan tayo nagkikita. Kumusta kan? Mayat mat manong. Oh, apay nagliday ka ading ko? Ni ngamin tatang, manong. Kalaat-latan api manaw idi si mangpet ni nanang anagga po iji abroad. Anya? Iso ka diya saan nyo ka doon ni tatang si mangpet dito ayan da lola? Wan manong, ngamin, awanan ni tatang, pimanaw. Sa dino tinapanan na ading ko. Diyak ka mo manong, damdamagag ka ni nanang, nga makaungot-mot, kaguranak nagdamagak. Kasta ka di? Wan manong, isa malading itanak. Ngam, maragsa ka nakmat, tanakita ka manan, kalpasan tinabayag apanawan. Ore siyak ading ko, maragsa ka nakmat, taadda kayo kadananang. Anya jay kunayo, nanang? Agtalinaad kayon ka ni ading mo dito ayan da Lolam, An. Agdadan na kayon kadamanong mo. Pakaragsakak day tananang. Ngam, da kayo ngay? Ado tinaskan nga asikaswek. Iso amasapol nga ibati kayo ditoy. Ha? Panawan na kami, nanang? Imbagak meten, ado tinaskan nga aramidak. San abalet, ada ni Lola yu amang taripato kada kayo. Aywanan na kayo. Saan na kayo abaybayan? Apay ngay, nanang? Kunayo api manawan ni tatang. Ita, panawan da kami mat. An, mabalin ka di? Awan panawon ko adumngag kadagiti sentimientom. Apay, di ka maragsakan nga agdadan na kayon kadamanong mo? Dimot ko nam idinayadayo ni manong mo asigurado akailiw mo. Uwan, nanang. Ita, agdadan na kayon ditoy. Iso asaan ka kuman adamag-adamag, An. Basta agnaed kayon nga agkakabsat dito ayan ni Lola yo. Tasyak, adupay, tinasken nga asikaswag. Itinaganos atawan ko, manang Emmy. Ado dagiti salsaludsudek iti bagik. Ngamjak pulos na isapulan iti sungbat. Aklunak amagulgulwanak idi no anya ti mapaspasamak iti pamilyami. Ngam gaputaawan tinangilawlawag kanyak. Nagtalinaed asaan anasungbatan dagita asaludsod. Tilaangan ng paragsak idi kanyak.
kat ti panagdadan namin nga agkakabsat. Kat gaputa saan na kami mo't abinaybayan ni Lola mi, nailiwliwag mi ti kaawan dagiti dadakkel mi iti dan nami nga agkakabsat. Inurnos ni Lola ti amin tapno maituloy ko ti agadal iti eskwelaan ni manong ko. Nagbalinak at transferi, ngam dito'y anapasamak ti may sa abanag ajak tupulos malipatan. Kat nagbalinan at ugot iti danati biyag ko. Addaak idin iti grade 4 manang. Imbaga kon, class. Naripasok ti amin a lesson mi. Iso analaka lang asong batak dagiti question dito'y test mi ita. Saan kayo akumita iti test paper ti classmate yo? Concentrate, class. Amok ana review yu dagiti inadal tayo, class. Iso anam na makapasa kayo amin iti test yu ita. I-concentrate ko ti mangsungbat dito'y test paper ko. Nangrunak at adda dito'y batog ko ti teacher. Dakkel di pa nagtalag ko kada kayo, class. Iso keep quiet, ah? Concentrate on your test papers. Inigaman ni teacher ti abagak. Di mana. Adan iti ayan ti barukong ko. Just concentrate on your test papers, class. Don't mind your classmate. I-concentrate yo, ti test yo. Anya ti aramida kita. Saan pa lang ngay nikat ni teacher ti ima na iti batog ti barukong ko. Anya ti aramidag. Ada ka matgaya man, apok. Oh, apay asaan ka gagsasao, apok? Anya tinapasamak ka. Awan, Lola. Sigurado ka kaday. Awan, Lola. Alangarudan, ingkag sukatan tagar-arabidak iti merienda. Agigidan kayon ton nga agmerienda kadag iti kakabsat mo. Mangmangagnak ka di, apok. Anya ji, kunayo, Lola. Kunak, ingkag sukatan, apok. Tapag isunto ang makarabidak iti meriendayo. Agigidan kayon ton kadag iti kakabsat mo nga agmerienda. Uwan, Lola. Uwan, inakag sukatan. Ading ko, at damat-madlaw ko kun ka. Manong? Idi pa ilan na minsan nga aldaw ang nadlaw ko, asan ka tagtagari? Masansan pa nakadadayo tinakaiturungan ti imatang mo. Ha? Anya ka di ti mapaspasamak kun ka, an? Awan, Manong. Awan. Sigurado ka? Uwan, Manong. Ading ko, may mayat mo't lang no ibagam no anya ti marikriknam. No anya ti pampanunutam. Tapno sana kasta naliday ka. Saan nakasta? Adi ka agtagtagari? Manong. Saan anasaya tabukbukudam day ta ading ko? Ang mga nonya pa'y ti mapasamak ka. Mala, panawan ka pa'y dito'y. Tasak pa'y ti makaamukon ni ading ta. Pudnuti ko na ni Manong. Narigat no bukbukudak na ito'y. Ngamin, tilatan inaramid kanyak ni teacher ti mapampanunot ko. Mabutbutangak. Makamuditan, ibagak ka ni Lola tinapasamak.
inaramid kan kaya maestro di kasta, apok. Wan, Lola. Nakigtutak nga rod. Gapoy tibutan ko. Diyak nagtagtagari apulod. Ti awanan ba ina maestro? Kaya't asawan day ta. Agpaiso nga raw dagiti sayang gusang anamuak may papankan ko na. Lola. Isumot lagayam, anadlaw mi kanimanong mo. Nga dati sa bali adyar mo iti kalabas. Kayam, kasday tinaramid kan kajay awanan baen ang maestrom. Saan ababalinday to'yan? Masapol nga idarum ko ti maestrom. Anya, ngam Lola, ang mga nonya ti mapasamag. Oray anya ti mapasamag apong. Masapol amadusa, gapoy tinaramid na kan ka. Kan kadagiti nagdinamag ang nagaramidan na iti saan adasaya. No nalusutan na dagiti imo na nga inaramid na. Siguraduag asaan na amalisyan ti inaramid na kan ka. Timasakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw agyaman kami unay kadagiti kakabsat-kabsat ken amin nga kailian iti asideg ken adayo anang ipaay iti panangipateg. Natiluan mi dito tao ang mga lalilaw kadagiti kailian mi. Iparparit na ti panagbayad iti buwis iti imperator. Kung kuna na pa nga iso ti Kristo ang may nga ari. Si kakaditi ari dagiti Hudyo. Sinaludsod ni Pilato. Nasa umon. Insungbat ni Jesus. Ket kinuna ni Pilato kadagiti panguluan a papadi ken kadagiti tattao. Awan masaraka kapakaigapuan iti pannakadusa daytoy na tao. Ngem inyad addada tinagkuna. Papaan iti pannorsuro na. Sugsugan na dagiti tattao amang riribok iti intero a Judea. Inrugi na iti Galilea katita at naditoyan. Ni Jesus iti saklang ni Herodes. Taga Galilea kadiday to na tao? Sinaludsod ni Pilato idi mangeg na daytoy. Kat naamuan na ang naggapu ni Jesus iti lugar nga iturayan ni Herodes. Imbaon na nga rod ken ni Herodes nga adda ijay Jerusalem. Nabayagan akayat ni Herodes a makita na ni Jesus. Maragsakan unay idi may datag ken kuana. Tanadamag na ti maipapankan kuana. Kat ninamnaman na ti makakita iti milagro nga iparang ni Jesus. Adu ti sinaludsod ni Herodes. Ngampulos asaan asimungbat ni Jesus. Adda ang nakatakder sa jay dagiti panguluan a papadi ken mamaestro iti linteg. Ket indatagda dagiti agkakadagsen a pammabasulda ken ni Jesus. Pinagang-angawan ken linalais ni Herodes ken dagiti soldado. Kinawasanda ni Jesus iti narangrang alupot, sada pinaisubli ken ni Pilato. Manipod iti daydi nga aldaw, aggayemen da Herodes ken Pilato, numan pa'y agginginura da idi. Maikadeng amatay ni Jesus. Pinaayaban ni Pilato dagiti panguluan a papadi, dagiti agturay, ken dagiti tattao. Kinunana kadakwada. Insaklang iyo kanyak daytoy na tao kat embagayo nga al-alilawan na dagiti tattao. Inusik ko iti imatang yu kat awan na sarakak na inaramid na kadagiti ipapabasol yu kan kuana. Uray ni Herodes, awan na sarakan na. Isut gapuna pinaisubli na kadatayo. Awan na aramid daytoy na tao apakaigapuan iti pan nakapapatay na.
Ngarod, pasaplit ko laeng sa konto palubusan. Ngem sangsang kamay sa dagiti tattao anang ipukkaw. Papatay mo! Papatay mo! Di Barabas ti kayat mi away-awayam! Papatay mo! Di Barabas ti kayat mi away-awayam! Papatay mo! Naibalod ni Barabas, gapo iti riribok ana aramid iti syudad, ken gapo tapim matay. Kayat ni Pilato away-awayaan ni Jesus, isut gapo na akinasauna manen dagiti tattao. Ngem impukkaw da. Pailan sa miti cross! Pailan sa miti cross! Pailan sa miti cross! Pinitlo ni Pilato tinagkuna kadakwada. Anya ka diti basol na. Awan na sarakag nga inaramid na pa kay gapuan ti pan nakapapatay na. Pasaplit kulaengen sa kunto palupusan. Ngem inyad adda dagiti tattao tinangyikis, amailansa ni Jesus iti krus. Ket iti kamaudyanan na, naipangag ti dawat da. Ingkadeng ni Pilato ti sentensya kaskid daw da. Winayawayaan na ti lalaki akayat da. Tinaibalod gapo iti riribok ken pammapatay. Ket inyawat na ni Jesus kadakwada, tapno aramiden da, ti kayat da. Mailansa ni Jesus iti krus. Impanaw dagiti soldado ni Jesus. Iti dalan, nasabet dati may sa alalaki nga agnagan Simon at aga Cyrene, anaggapo iti away. Ket agturong iti syudad. Tiniliw da, ket impabaklay da ken kuana ti krus, sada impasaruno ken ni Jesus. Adu atat tao ti simurot ken ni Jesus. Sumagmamano kadakwada ti babbai. Sangsangitan ken dungdungawan da ni Jesus. Tinalyaw na ida, ket kinunana. Babae at taga Jerusalem, didak sangitan. Dagiti bagbagiyo, kan dagiti anak yukit diti sangitan nyo. Tao masidagan ti aldaw, apanagkunanto dagiti tattao. Nagasat dagiti babae a dinagan anak, dinagsikog ken nagpasuso. Daytanto ti tiyempo apanagkuna dagiti tattao ken bambantay. Tupakanda kami, kan kadagiti torturod, gaburanda kami. No kastoy ti maaramid, no naata ti kayo, anyan tukit din no nagango. Adda dua a kriminal nga ingkuyog da a mapapatay met akagiddan ni Jesus. Ididemteng da iti lugar a managan banga-banga. Inlansada ni Jesus iti krus. Inlansada met ti dua a kriminal. Maysa iti makannawan, ket ti sabali iti makannigid ni Jesus. Kinuna ni Jesus, Ama, pakawanem ida, tadidaam mo dar aramidan da. Nagbibingayan dagiti soldado dagiti pagan-anay ni Jesus, babaan iti panagbibinunot da. Nagtakder sadyay dagiti tattao nga agbuybuya. Idinto talinalais dagiti panguluan a Hudyo, akun kunada. Insalakan na dagiti dadduma. Isalakan naman nga ti bagina no iso ti Kristo a pinili ti Diyos. Linais met dagiti soldado. Imma sidagdaken ni Jesus, sada inyawatan iti suka. Kinunada, Isalakan mo tabagim no si kati ari dagiti Hudyo. adda kastoy a naisurat iti ngatuan ni Jesus. Daytoy ti ari dagiti Hudyo. Pinagpabainan ti maysa a kriminal a nailansa. Kinunana, Saan ka na si kati Kristo? Isalakan mo nga tabagim kat isalakan na kami mat.
Ngem binabalaw ti kadwa na a kriminal. Kinunana, Di kaya agbutang iti Diyos. Agpapada tayo amin na madusdusa. Rumbang nang agsagabat agapo iti inaramid ta. Ngam da ito'y atao. Awan dagas nga inaramid na. ket kinunana ken ni Jesus. Laglagi pan na Jesus. Inton mapan ka iti pagariam. Kinuna ni Jesus ken kuana, Ibagak ken kadaytoy. Itang aldaw. Makipagyan kanto kanyak. Ijay paraiso. ti ipapatay ni Jesus. Dandaniteng nga ti aldaw, idi agsipnget ti intero adaga, kat nagpaut agingga iti 3:00 iti malam. Napigis a naggudwa ti kurtina a naibengbeng iti templo. Nagpukaw ni Jesus iti napigsa. Ama, kadagita imam, yawat ko ti Espiritu.